rang thong hamia ekdom kwrwi kebo kwrwi abhai chere rokno orphanage home honobo obo tubui toni phaimani thai tini norok saimano 3rd May obo wngkha World Press Day tini wngkha koktoma thumnai rokni sal Press Day hinjago o Press Day ni salo oro phaisok paijak all Tripura Kokborok Media Forum tini special day o borok special borok rok bai no khu kwrwi Buma Bupha kwrwi jaiti gusti kwrwi tongnani thai kwrwi chanani mungsa kwrwi Tripura sarokno oro toni phaimani jagao borok tini kwbangma kha ganang lukorokni chubai borok oro tini khata kolom tei sati rok yapar Palaikha orni orphans tongnai o humo tongnai chere rokno chung borok bai kok salaikya borok oroni chere rok bai kok salaikya jotono talented khlai tisaka oroni o CWC ni nai koli tongnai ta ichini ta khuksong chonor sabui masai phunuk laikha oroni chere rok aboni sepen kok tama kaham ke borok jotono porinani musu jago teibo sakangai thangnani musu jago gechini phasingtui sengtini special day all Tripura Kokborok Media Forum ni adong rokni loge angbo haino ma phaikya angbo tini chini oroni chere rokno jotono no wati phai tongo bahni jono kaisa sati ri phaikya as a part of social contribution social services hisabe ekeke koktoma thumnai rokni sal tini koktoma thumnai rok wngkha Bishwakorma hai karigor ang tasing bo saka ano judi kebo tabok sungkha ke nang executive member wngmani nang executive member da hamjak nang reporter media da hamjak nge ang tabo phano media hamjak kho ang tabo phano media wa thangnani muchungko media angkha obhai kaisa freedom toksa nokha saka o birma hai o toksa nokha saka o birui kok sawi je boni khorang tongmasu pungmani khanata to khorang pungma hai media rok no bahini freedom riwui kok sari kha hanke media rok dofani kham hamia joton sukrubi saka hanke dofani hamia rok no sokmoli mano hamia samung tongnai rok no kaham lama tubui phai mano dofano sechari thaniwo yakchugo dofana mothangri thaniwo yakchugo abon bagino ni kaisa yakong wngkha media koktoma thumnai rok koktoma rok o koktoma rok tabo uram choprop jagui tongo bu jago saprak jago bokhorok phatio baksa ke langma ari tongo aboni bagino hayungni joto lukorok no tini hai special salo sung chini all Tripura Kokborok Media Forum rok tini oro phai orphanage humo phai borok chubamani abo kaisa message o borokni loge chung tongo dofani chugian loge chung tongo dofao kubui wan songnai rong loge chung tongo an bagi ang tini kabangma despite of many schedule kabangma schedule tongo ani tini 3rd May tofano media jehetu ani profession tongmani 20 years ani media profession angobo pogui maya pogui thangnani bo kogya obono pubu pogya awni bagi ang first priority ruwi o media rong loge all Tripura Kokborok Media Forum rong loge ma phaikya borok no ba hambai borok chungno oro chungno ano bahine invite khaitui phaima bagi oro ampurani orphanage eke jotono no khaka hamia pharo tini press dewo jotono media rok no respect rinangthun media rok bo niropekho bhumika nawui independently stout khaye baskang khakla phelei je sanamo chungmani dofa hoda desh ke rajya hamthani bagi samung tangthun samung kaham tangthun tai borok no sikri sokro kuno bada phano borok no kasoita manthun o kokno sanai jotono hambai जों all Tripura Kokborok Media Forum जों tini nor jotono saimano World Press Freedom Day o salno rok sawai chini bakhao kabangma wansukma khatungma khakama tongo abo haini bisingo taklai जों forum motha khalaimani chini Tripura sajak koktoma thumnai rok khamchang lainai samung tanglaimani bisingo pano tini
o sal katal salo kaisa wan suklaikha je phaji bkhao chini bahai ke tong thumung ruiman lukorok no जों सालब्रमनो लुकरकनि गाहाम हामिया कक्तमा थुमो मा सालायो मा पिरलायो फियाबा अमहाय जरावो अमहाय रकनि लुकरकनि सामो बासावन जे बरक रक ताबुकबो थिनांनो आसावैनाय बरक जाना मुसुङो हामना मुसुङो रोंना मुसुङो सिना मुसुङो बरनो फाजिसों जुबा लायानो जे बरकनि जुवा मुंबाय खाथुं मुंबाय बरनि लांमा थिनां जासावै देस हामग्राय इंनाय अ हाचाल नासिब मुंतुइनाय जों तिनि अल त्रिपुरा ककब्रक मिडिया फोराम kaisa oro Khowai ni ampurawo haisok paikha oro Chwrai bwsarok je borok ni nok ko Buma Bupha Kwrwi borokno oro tonijago borokni bagui oro जों borokni bagui chamung kisa tubunani uansukpano oro protocol ni bagui tubi manliya phiaba borokno rongsirnani bagui nai khata kolom tai sati no khobuinai thungjaknai manirok yakphar phai mankha o yakphar phai manmani uklogo kotor yak tongo chini kha ganang engineer borom ganang jugol de borma sir TTA disini botabuk chief engineer tai borom ganang Noras de borma sir boba hani engineer no borokni bkhao bo bkha tongphano chubasu yakpharani musungo aba haike borok tungo chuba hoka tai bo tongo hayung mart TTA disio puila bono mol katal khulukmani borok ni chuba chubai जों medium जेहेतु medium ni samung khlayo borok ni chuba chu baino जों oro ahike ya repaika tangni repai hinba borok bohaino norok de chubanan muso chubudi hingake जों saika obono जों nayo Chwrai rok ni thinang kahamung thung Chwrai kaham thinang angkhaise chini thinang bo kahamung nai abugi o Chwrai rok ni bisingo teibo rungmung phaitung simung phaitung wansung phaitung जों media angmani yagolobo sungsar naithok des naithok slamnani wansubino samung tang tongmaba tini omahai salo borokni thinang no chini desni thinang no wansugino tabuk je o desni thinang slamnai rok no tebo kaham slamnani jaga no naitugui oro jaga chuba chuma eba paika haike kha khlayo obahai ke जों kisa misa phai chuba mani simingla thinang tebo jaga o thangnai obahai hinyo media from pogro tai tini tei press freedom salo chini media rok norok nukhana uram uram no bojak tok jagui phano जों wati panti phano haike phajai tonglai jao norok jotno support tongdi puitu chadi media kaisa slai mungni kaisa jaria ngi mano desna pano slainani baginai media ni phansara ngi mainyako obono sini bainang thunglo korok tiniti sala obono sanamo songo media sara tabsok jortui dunia ochol obo haini saimani tongtudeibo kabangma जों satok jago seplai jago ambai rokno bahaino wansuk bainang thung nokjak sijak tai hapangtui tongnai lukurok piaba o jorao je ngi tongo oborokno hamya sayang marno katiri kaham ke tlangnani sal o banchunang thung hai hini tini जों kok kacharmong tini tui world press freedom ngoni salo chini all Tripura Kokborok media forum ni joto ojamaro khaika जों tini obono kari bahaino tebo koklam pandarok tongo bwskango ke tini obosor kok sasibono jotono hambai Basket Buma, State Children Home for Tribal Girls Sampurani ang Barja Manjak. Belai tini wati phaijak sal haipano chini kapal belai kusung tai tamni hinding kai chini orphanage home no nainan bagai tini all Tripura Tribal Media Forum chinaro phaisok paika tai chini borom ganang edisini executive member Ujang Komung Koloi Sarbo Chinaro Paika Hai Chini je Chwrai rok bai kwbangma kok saka buaro saka khub kaisa kok dalai khena hamjaka abo unke sudu chung education khaikai simi bongya doctor engineer jekono professional line je saban chung chakri pan khaiton abo simi kai bongya moral values abo no bobisi importance rekha tamni hinkai chung mohai salo tabukni modern irabo जों जोंनि society गोबां नुगो जे बेबाक गोबां post hold फाइ तंफानो बरक बंनि Buma Bupha रंनो नाया आर जोंनि Chwrai रकनो जे moral values रकनो जे सिरिमानि बागै बेलायके जोंनि याम सारनो आं हामबाय ते अब खानि हामजाक मायाफोरो दाय जोंनि media जोंनि ताखुक संनोबो बेलायके हामबाय मायाफोरो आसक हाकसाल कलकमा lama wati phano borok tini chinaro phaika chini Chwrai rok hamjak mung rikha sirika media ni importance tamo oborok saikna